Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфиры информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Масса ӕмӕ Гранадайы цыртдзӕвӕнтӕ фенын дарддӕр кӕны президент Бибылты Анатолий кусӕгон балц Никарагуамӕ. Ацӕугӕ ӕнусы дыууӕнӕм азты ирон адӕмы геноцид банымайын. Парламенты депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй сразы сты Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ документ арвитыныл. Чесаны цӕугӕдоны был хӕрзарӕзт скӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы Ленингоры поселочы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн хӕрзарӕзт бынаты сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй президент Бибылты Анатолий фӕсарӕнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр ӕмӕ Никарагуайы Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Козаты Нарим кусӕгон балцы сты Никарагуайы. Балцы фӕлгӕтты нӕ делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой горӕттӕ Масайа ӕмӕ Гренада. Горӕт Масайайы мэр Орландо Ногуэраимӕ уазджытӕ федтой горӕты цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ сын равдыстой фольклорон мадзал дӕр. Горӕт Гренадайы Бибылты Анатолий фембӕлд мэр Джулия де ла Круз Мена Ривейраимӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ базонгӕ сты Никарагуайы традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Уазджытӕ дӕр радзырдтой Хуссар Ирыстоны истори ӕмӕ сырӕзтыл. Никарагуамӕ Хуссар Ирыстоны президенты кусӕгон балцы сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты Сандинистон революцийыл 40 азы сӕххӕсты цытӕн мадзӕлтты фӕлгӕтты, кӕцыйы нысан кӕнынц ӕнудӕсӕм июлы. Но пока что я видел, это, конечно, великолепно. Я уверен, что еще пройдятся руководители муниципалитета города Масаи, мы еще посмотрим такие прекрасные исторические места. Фольклор, конечно же, на высшем уровне. Я благодарю, что мне благодарю руководителя города, что мне посчастливилось посмотреть вот этот национальный фольклорный ансамбль. Было великолепно очень. Я первый раз здесь, и в первую очередь хочу подчеркнуть, что Южная Осетия очень благодарна народу никарагуанскому и непосредственно, конечно же, президенту, команданте Данель Ортега за то, что в свое время проявил политическое мужество, признав Республику Южная Осетия. Къорд министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмбырды ма дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар фембӕлд министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къорд къухдариуӕггӕнджытимӕ. Дзырд цыд хицауады сӕрдармӕ хыгъдтӕ бавдисыны рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг уыдоныл. Бавдисгӕ хыгъдтӕм гӕсгӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты ис фарстытӕ, уыдоны скъуыддзаг нӕ цӕуынц афоныл ӕмӕ ацы хъуыддаг та иумӕйагӕй сисгӕ ӕндавы ӕххӕстгӕнӕг хицауады архайдыл. Пухатерикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ведомствӕтӕй бирӕтӕ нӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Я озвучу те проблемы, которые были поставлены руководителями ведомств, чтобы мы работали тесно, то есть не перекладывать одни обязательства с себя на другую, и организационными, и ведомственными. Эти отчеты тоже для этого и проводили, чтобы выявить те недоработки, которые у нас существуют до сих пор. Пухатерик арӕзтады министры хъуыды аздӕхта арӕзт чи рцыд, ахӕм объекттӕм. Кӕд ныридӕгӕн кусынц, уӕддӕр документтӕм гӕсгӕ эксплуатацигӕнӕг организацитӕм нырма лӕвӕрд не рцыдысты. Ахӕм объектты нымӕцы сты Ленингоры скъола, паддзахадон университет ӕмӕ паддзахадон драмон театры бӕстыхай. Как мы можем этот, расплачиваться и с энергосетью, там, с, по водоканалу, если на баланс это здание не стоит у руководства? Хицауады сӕрдар ма ӕрдзырдта ноджыдӕр иу фарсты фӕдыл, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у проекты фӕдыл ӕмбӕлон структурӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын, цӕмӕй арӕзтады рӕстӕджы мауал хъӕуа, кӕй нӕ бахынцыдтой, ахӕм хъӕндзинӕдтӕ иуварс кӕнын. Проектирование, почему мы не учитываем их, то есть мы их не подключаем. Стӕй объект саразын байдайӕм, уӕд им приходится МЧС дӕр хъуамӕ къух ӕрфысса, Марина Мухаровна дӕр, геология дӕр. Вот почему в процессе проектирования мы не задействуем те организации, которые в конце уже должны подписать акт приемки. Хицауады сӕрдар геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Балайы хъусдард аздӕхта дурыссӕнты куыстмӕ. Бирӕтӕ архайынц ӕнӕ лицензитӕй ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма нӕ фидынц хъалонтӕ дӕр. Незаконно кусынчы, идите, проверьте их, на сӕ фештраф кӕнут. Кӕд нӕ лицензия кусынчы, уӕд. Кӕм скъахынц, уыцы бынӕтты сӕ куыст фӕуыны фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зӕхх сӕндидзын кӕныны фӕдыл сӕрмагонд куыстыты комплекс бакӕнын, цӕмӕй дарддӕр дӕр пайда кӕной зӕххы фадгуытӕй. Фӕлӕ Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг никӕй тыхсын кӕны, ӕгӕрыстӕмӕй лицензи кӕмӕ ис, уыдоны дӕр. Хицауады къухдариуӕггӕнӕг комитеты сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй дуры сӕнтимӕ баст уавӕрмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсой ӕмӕ райсой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ фӕткхалӕн цаутӕ аиуварс кӕныны фӕдыл. Тедеты Роза, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны адӕмӕн Гуырдзыстон цалдӕр хатты сарӕзта геноцид, фӕлӕ иу хатт нымад никуы ӕрцыд. Фыццаг геноцид уыд ӕнусы размӕ. Ацы цауӕн барадон-политикон аргъ скӕныны фӕдыл ӕмбӕлон документтӕ бацӕттӕ кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Фарсты фӕдыл дзырд цыд парламенты сессийы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Парламенты депутаттӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ арвитдзысты курдиат, ирон адӕмы геноцид банымайын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕмӕ 1920 1920-ӕм азты цаутӕм барадон-политикон нысан раттыны тыххӕй. Ацы фарстыл дзырд цыд национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты рабадты. Фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ дзырдтой эксперттӕ, зонадон фӕдыздӕхӕны минӕвӕрттӕ профессор Дзиццойты Юри ӕмӕ историон зонӕдты доктор Бзарты Руслан. Печально известный патриарх всея Грузии уже отреагировал на слова президента Российской Федерации, обращение, значит, ряду западных стран именно по тем словам, которые произнес президент Российской Федерации. Мы просто не имеем права вот буквально вот сейчас, вот в это время не отреагировать на вызов патриарха всея Грузии, который всеми силами пытается донести до мирового сообщества, что геноцида Южной Осетии и Южной Осетии не было. Мы должны обратиться к нашему стратегическому партнеру, Государственную Думу Российской Федерации, в Совет Федерации и разослать, наверное, нашим дружественным странам в первую очередь. И потом довести до всего мирового сообщества тоже, что был такой геноцид, и документально это все подтвердили. Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы сырдон митӕ фӕкодта, уыдонӕн бирӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ ис. Российская Федерация будет первым, значит, государством, которое это сделает, у меня лично нет ни малейшего сомнения. Значит, и наша задача заключается в том, чтобы это приближать. Желательно для этого активно использовать столетние дату. Да? И, значит, может быть, следует программу какую-то, абсолютно четкую программу действий и мероприятий, при этом включающую Осетию целиком. Это очень важно, потому что Республика Северная Осетия Алания, как субъект Российской Федерации, имеет свои отдельные возможности на это влиять. И, значит, этот канал, тоже этот рычаг надо активно использовать. То есть это должно восприниматься как общенациональная, значит, так, как это сформулировал президент России, кстати говоря, как осетинская общая цель. Зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у геноциды мемориализацийы фӕдыл къамисы сконд сног кӕнын. Ӕмбырды ма дзырд цыд Сырх дзуар саразыныл дӕр. Комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран банысан кодта, зӕгъгӕ, Сырх дзуар уыд архитектурон бӕстыхай. Парламенты депутат Сланты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуары арӕзтадмӕ ӕрывналын хъӕуы ӕввахс рӕстӕджы. Ис спонсортӕ дӕр, мӕнӕ фыд Симон сабисот кодта насчет спонсоров, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой, исчи лӕппутӕ дӕр чи кусгӕ дӕр бакӕнджи. Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Табуты Нелли йӕ хъуыды загъта ацы фарсты фӕдыл, ома дзуар саразын хъӕуы раздӕр куыд уыд, ахӕмӕй. Мы категорично против всякой новизны, всякого там это, изменения его архитектурного стиля и все так. Как было, вот так. Для этого мы нашли абсолютно все материалы. И видовые материалы нашли, и провели мы археологическую зачистку, выявили там фундамент, все. В общем, у нас все есть. На основании того, что все есть, был создан проект, вот, который сейчас находится у отца Симона. Он дальнейшую работу тоже провел в этом отношении. И на самом деле нету никаких препятствий для того, чтобы это начать. Ӕппӕт документаци бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ проект бавдисыны фӕдыл депутаттӕ сразы сты иумиаг хъӕлӕсӕппӕрсты руаджы. Вопрос поднимается, но он не решается по тем или иным причинам. Но мы бы хотели, чтобы вот сейчас, именно сегодня, начать заново вот всю процедуру, чтобы эта работа уже началась когда-то. Потому что эта церковь востребована жителями, которые не только там проживают, а жителями всей республики. Потому что мы все помним, что за архитектурное строение была Красная Церковь. И не надо ждать, Амиран Евгеньевич, до сентября, как только согласуют, значит, вот эти три ведомства, Министерство строительства, отдел охраны памятников и Православная Церковь, которая сегодня здесь представлена, как только они согласуют и проекты, и все нормы и законы будут соблюдены, инвестор и строитель может начать строить. И не надо нам комитет собирать, я думаю. И Уый фӕстӕ та раразмӕ кодтой телеуынынады сигнал алы ранмӕ кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый фӕдыл фарст. Уый фӕстиуӕгӕн дӕрддзӕф районты цӕрджытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы алӕвӕрдтӕм кӕсыны фадат сын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ абон парламенты депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй растыл банымадтой 1980 1932 азты ирон адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ куырдиат арвитыны фарст. Национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитетмӕ уыцы иу рӕстӕджы бадӕтта тексты цалдӕр хуызы. Депутаттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты се ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ сфӕнд кодтой куырдиаты текстыл ноджыдӕр бакусын, цӕмӕй кӕронбӕттӕны документ ма фарста ма ӕвзӕра. Оба текста этого обращения, они требуют доработки, они требуют, чтобы совместили вот оба текста данного соглашения. И я думаю, что и наши коллеги с администрации президента, также с правительства и эксперты в этой области, они поработают до понедельника. И в понедельник мы вынесем именно тот сбалансированное обращение, которое мы будем отправлять в Государственную Думу Российской Федерации и в Совет Федерации Федерального Собрания Российской Федерации. Сессийы депутаттӕ ивӕндзинӕдтӕ бахастой 2011 азы республикӕйы бюджетмӕ. Ацы хъуыддаг саразын хъуыд, уымӕн ӕмӕ бюджеты хӕрдзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Расходную часть государственного бюджета, уважаемые депутаты, предлагается увеличить на 10 миллионов 900 тысяч 730 рублей. И таким образом расходы бюджета возрастают до 9 миллиардов 819 миллионов 241 тысячи рублей. Изменения затрагивают 4 раздела: общегосударственные вопросы, национальная безопасность, правоохранительная деятельность, образование и наука и здравоохранение. Депутаттӕ сразы сты Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл иудадзыг кусӕг къамис саразыны фӕдыл, сфидар кодтой къамисы уӕнгты номхыгъд дӕр. Республикӕйы закондӕттӕг орган сфидар кодта национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты уагӕвӕрд дӕр. Абоны сесси уыд кӕронбӕттӕн. Дыккӕгӕм сентябрьмӕ парламенты депутаттӕн уыдзӕн сӕрдыгон улӕфтытӕ. Фӕлӕ ацы рӕстӕджы дӕр уыдон ӕмбӕлдзысты се взарджытимӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕ улӕфты фылдӕр рӕстӕг уыдзӕн йӕ куысты бынаты. Я, как председатель парламента, наверное, буду на своем рабочем месте. И, уважаемые депутаты, пожалуйста, можете обращаться по любым вопросам, которые требуют лично моего вмешательства или председателей комитета. Если у вас, наверное, некоторые комитеты будут отозваны даже из отпуска, чтобы поработать уже до конца отпуска, и чтобы снова после отпуска уже у нас конкретно было над чем работать. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Гудзабары цӕрджытӕн сӕ проблемӕтӕ иу фӕкъаддӕр. Ам куыст цӕуы канализацийы хызӕгтӕ саразыныл. Ныридӕгӕн кусджытӕн цы бантыст, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Цхинвалы районы Гудзабары хъӕуы кусынц канализацийы хызӕгтӕ саразыныл. Кусынц куыд уӕллаг, афтӕ дӕллаг Гудзабары хъӕуы дӕр. Кӕд хӕдзӕрттӕ раджы сарӕзтой, уӕддӕр дзы инженерон хызӕгтӕ арӕзт никуы рцыд. Ныры онг дӕр цӕрджытӕ пайда кодтой къахт уӕрмытӕй. Цӕрджытӕй чидӕртӕ сӕхи тыхтӕй коммуникацитӕ сарӕзтой, фӕлӕ сӕ баиу кодтой донхӕры доны къанаумӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ хӕттыты хъаст кодтой, фӕлӕ сын сӕ проблемӕмӕ ныр аздӕхтой хъусдард. Куыстытӕ цӕуынц ӕнӕхъӕн гуырахстӕй. Зӕххы бын ног коммуникацитӕ иууылдӕр баиу кӕндзысты горӕты системӕмӕ. Дӕллаг Гудзабары хъӕуы ӕппӕт куыстытӕ дӕр фесты. Нӕ канализацийӕ уыдыстӕм тынг тыхст. Мӕ сӕсӕрӕн бон бирӕ чи нын ӕй сарӕзта. Райгонд стӕм. Алчидӕр нын дзӕбӕх уӕры Хуыцауы фӕрсмӕ. Доны тыххӕй дӕр эд кодтам, мӕ нын уый дӕр рауагътой, донӕй дӕр тынг тыхст уыдыстӕм, мӕнӕ фӕндагӕй дӕр тынг тыхст уыдыстӕм. Болт куы ноджы хуыздӕр, фӕлӕ нын кӕд гӕнӕн и мӕ уӕд нын ӕй самал кӕнӕд асфальты дӕр. Уӕллаг Гудзабары хъӕуы канализацийы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 10 боны размӕ. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Леуан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ифтонг сты ӕппӕт техникӕйӕ, кусӕг дых ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Мӕ тынг бирӕ фыстӕджытӕ фыстой, хойосы проблемӕйы рынӕй нӕ бирӕ сту, фыстой фыстӕджытӕ шы районы хистӕрмӕ, шы нӕ президентмӕ, хицауады хистӕрмӕ. Мӕ нӕ районы хицауӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Дӕллаг Гуджабары дыууӕ сых уже сырӕзти полностью баиу сты канализациямӕ мӕ Иры мӕнӕ иу 10 боны дӕргъы ам дӕр сӕвы куыстытӕ мӕнӕ фӕндагмӕ рахызтысты мӕнӕ 3 боны. Хуыцау фӕрсы, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ ӕмгъуыдмӕ, кӕд сӕ погода бауазӕд сырӕзджынис. Сулӕфджысты адӕм дӕр. Кусгӕджы кӕнӕ устӕккӕ мӕнӕ иу трактор мӕ сына куы бахъӕмбойдо мӕнӕ алцефтеттӕ сын камаз ласын байдо разнорабочийтӕ джи ӕртадӕймаг мӕ мӕнӕ участокы хистӕр. Цӕрджытӕ сӕ циндзинад не мбӕхсынц. Бекъойты Лев куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕм канализаци кӕй нӕ уыд, уый сын ӕвзарын кодта стыр зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ ныр цалдӕр бонмӕ скъуыддзаг ӕрцыд бирӕазон проблемӕ. Хъуыддаг нӕ тыхджын хъуыдис, тыхстыстӕм. Стӕй ма нӕ тӕккӕ дӕр ӕз сӕрын. Мӕ хус ӕвзӕрзинад иуылдӕр ссыдис уырдӕм. Мӕ нӕ тыхджын тыхсын кодта йӕ тӕф. Бӕхӕгӕн барут ссуй. Мӕ сӕ сӕрӕбон бирӕ мӕн аскъуыддаг чидӕриддӕр аразы, кусӕгӕй дӕр, хицауӕй дӕр, чидӕриддӕр аскъуыддагыл базыдта, мӕ тӕрхон кодта мӕ загъта, Хӕдзарӕбон бирӕты иуылдӕр. Хъӕуы цӕрджыты ныфс бацыд, сӕ иннӕ проблемӕтӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Уыдон та сты фӕндӕгтӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хицауад цы нывӕц сфидар кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй алы ӕрдӕг аз дӕр сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауады сӕрдарӕн бавдисой хыгъдтӕ. Ныр та хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн хыгъд радта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария хыгъд бавдыста ӕрдӕг азмӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Комитет бацӕттӕ кодта 30-ӕй фылдӕр мадзалы. Сӕ нысан уыд паддзахадон информацион политикӕ сфидар кӕнын. Куыст цӕуы нырыккон информацион системӕ техникон базӕ саразыныл ӕмӕ паддзахадон дзыллон информацион фӕрӕзты материалон-техникон базӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Хъотайты Мария ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ массон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитетимӕ цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕлгӕтты куыст цӕуы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты интеграцийыл дӕр. Журналистты аккредитацийы фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕрдӕг азмӕ аккредитацигонд ӕрцыдысты 80-ӕй фылдӕр адӕймаджы, куыд бынӕттон, афтӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕ дӕр. Уыдонӕй иудадзыг аккредитаци райстой дыууӕ фӕсарӕйнаг рауагъдады. Паддзахадон комитет ӕдзух йӕ хъус дары бынӕттон ӕмӕ электрон дзыллон информацион фӕрӕзты пресс-конференцитӕ, брифингтӕ, тымбыл фынгтӕ куыд ӕвдыст цӕуынц, уымӕ. Майы мӕйы кӕрон паддзахадон комитет Мӕскуымӕ Сырх фӕзуаты чингуыты армукъамӕ арвыста Хуссар Ирыстоны мыхуыры хӕдзары рауадзгӕ чингуытӕй 10. В этом году нашу республику посетили 11 зарубежных СМИ. Это общественное телевидение Швеции, СВТ. Они подготовили материал о Южной Осетии. У нас побывали информационное агентство из Сирии, телеканал Дубай, газета Аль-Халидж Бахрейн. То есть мы их аккредитовывали. Мы продолжаем активную работу в социальных сетях. Уымӕй уӕлдай ма ацы азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыдысты мастер-класстӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмӕ телеуынынады журналисттӕн. Тренингты сӕйраг нысан у журналистты квалификаци ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Республикӕйы цауты фӕдыл дзыллон информацион фӕрӕзты равдисыны куыст иумийагӕй сисгӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы хъуыдымӕ гӕсгӕ ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмвӕзадыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты нывӕзтмӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуынц пресс-конференцитӕ, журналисттӕ ацӕуынц пресс-туртӕм, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр информацион каналты дӕр стажировкӕтӕ. Кокойты Анжела, Гӕздаты Елена, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Социалон нысаниуӕджы объекттӕй дарддӕр ма Ленингоры поселочы аразынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт кӕнынц донбылгӕрӕттӕ. Уый иуӕй поселочы ӕддаг хуызы рӕсугъддзинадыл бандавдзӕн, иннӕмӕй та цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сыгъдӕг хӕрзвадат бынӕтты фӕллад суадзынӕн. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад поселочы дарддӕр дӕр кусы Чысаны цӕугӕдоны былтӕ хӕрзарӕзт скӕныныл. Ленингоры цӕрджытӕн уыцы бынат у сӕ уарзон фӕлладуадзӕн бынат. Иудадзыг дӕр дзы вӕййы бирӕ фӕсивӕд, уыдон тӕвд бонты сӕхи фӕнайынц доны. Донбылгӕрон кусджытӕ ӕвӕрынц тротуарон плиткӕ, ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц доны былгӕрӕттӕ дӕр ӕмӕ августы ӕмбистӕм суыдзӕн рӕсугъд сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бынат. Такого не было здесь никогда, и народ радуется. Вот смотрю, беседки будут, это вообще будет замечательно. Аж приятно приходить на речку и на машине. И на машине хорошо подъехал, пришел, искупался и пешком хорошо прогулялся. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Васили нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ донбылгӕрӕттӕ хӕрзарӕзт скӕныны хъуыды фӕзынд ацӕугӕ азы. Фыццаг рады дӕр территори асыгъдӕг кодтой цардуагон бырон ӕмӕ къутӕртӕй, сӕйраг куыстытӕм та ӕрӕвнӕлдтой ацы мӕй. Куыд федтат, афтӕ Дженис детский площадкӕтӕ, площадка Дженис нӕхъӕнӕй, лавочкӕтӕ Дженис, лавочкӕтӕ шурурнотӕ, освещение дӕр мӕнӕ уӕхӕдӕг федтат, освещение Дженис нӕхъӕнӕй. Ма полностью июльдӕр сӕ огражденный, то есть норматам соответствовать кӕн Джениги санитару. Шама я сарфка дӕр кӕнуй ӕмусур дӕр лосчаш. Стыр бузныг ма фӕнды зӕгъын нӕ районы хистӕрӕн Виталий Васильевичӕн, ма нахӕм хорз плантӕ ӕмӕ проекттӕ кӕй саразын байдонч рӕстӕгыл, мӕнӕн кӕй бахӕс кӕнын байдонч ахӕм куыстытӕ. Арӕзтадон куыстыты фӕстӕ Ленингормӕ бахизӕны Ксаны доны рахиз фарсы суыдзӕн поселочы фидыц. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Республикӕйы цӕрджытӕй ма ноджыдӕр иу бинонтӕн скъуыддзаг ӕрцыд сӕ цардуагон фарст. Дзауы поселочы цӕрӕг Туаты Виктория цард уавӕртӕ кӕм нӕ уыд, ахӕм цӕрӕнуаты, фӕлӕ йын ныр ӕвӕрд ӕрцыд ног цӕрӕн вагон. Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй поселочы цӕрӕг Туаты Викторияйӕн сӕвӕрдтой ног цӕрӕн вагон. Сылгоймаг йӕ чызгимӕ ныры онг цард ӕдзӕллаг аварион уавӕры чи уыд, ахӕм хӕдзары. Къӕвдабонты йӕ агъуыст афтӕ тагъд ӕмӕ дзы ӕрлӕууӕн нӕ уыд. Хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ бинонтӕ ӕххуысмӕ арӕх хатыдысты, фӕлӕ дзӕгъӕлы. Ӕрӕджы та радон хатт Виктория хъаст ныффыста Дзауы районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы номыл. Абон нӕ Жикихой тыхтӕй мӕнӕ нӕ жаушарӕгӕн вагон ӕрбаластам. Администрацийы номӕй нӕ балӕвар кодтам ма администрацийӕн та ӕххуыс бакодта иу ӕмбал нын Игорь Козатӕй. Йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ма нын загъта, нын вагӕттӕ аразы исӕн фирмӕ. Адӕм уынджы афтӕ кӕд дам ам ис тыхст адӕм, уӕд дам дынджы мӕ бон у мӕ дам дынджы саразон. Туаты Виктория бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Уыди. В этом году мах Джиоев Андреймӕ нӕхи сет кодтам. Вообще написали заявление к нему. Он нас послушал, сказал, что все будет хорошо. И вот слава богу, правда все хорошо. Спасибо ему за это большое. За наше, что мы уже не будем жить вот в таких условиях. Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма поселочы ивынц культурӕйы хӕдзары агъуыст дӕр. Бӕстыхайы раздӕр уыд сабидон. 2014 азы сарӕзтой ног сабидон ӕмӕ уырдӕм та рахизын сфӕнд кодтой культурӕйы къабазы кусджытӕ. Сӕхицӕн сӕрмагонд бӕстыхай кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Культурӕйы хӕдзары раздӕры бӕстыхай ныппырх 1995 азы. Джиоты Андрей Жекихан хӕссӕвӕрдта сӕмӕй культурӕ объекттӕн йӕ крыша ивд ӕрцӕуы. Къуыримгъуыдмӕ Жекихай кусджытӕ райхӕлдтой ма куыстытӕ иудар арӕзт ӕрцыдысты. Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма сцалцӕг кодтой Стыр фӕзы хъӕумӕ фӕндаг дӕр. Уый къӕвдадӕттӕ кӕй фӕластой, уымӕ гӕсгӕ йыл ацӕуӕнтӕ нал уыд. Фӕстаг рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕрцыдис тӕрккъӕвдатӕ, тынг тӕрккъӕвдатӕ уыимӕ. Тӕрккъӕвдайы фӕстиуӕгӕн мӕнӕ Стыр фӕзмӕ фӕндаг бахизӕны адаг ис донадаг. Мӕ раивылдис, мӕ фӕндаг фехӕлдта. Зӕронд трубатӕ ӕппӕрст уыдис, уыдон дӕр аппӕрста былӕмӕджы. Бахизӕн нал уыди адӕмӕн тынг ӕвзӕр уавӕры уыдысты, хъӕумӕ фӕндаг нӕ уыдис. Фехъусын кодтам районы хицауадмӕ ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд батыхстысты мӕ мӕнӕ абон нӕ фӕндаг сарӕзтой труба. Тедеты Роза, Тедеты Лиана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.